Bonswar zot tou. Mama pe swiv ta. Mo dan lopital Lenor. Mo ena de zafer pou dir zot. Zisteman ki koumkwa mo ti bizin lazistis pou mo zanfan, san plore, san nanye. Parski mo trouve zot inn fer enn gran malonet avek mwa, kot zot sipoze fer enn zanfan vini normal, pa akousman sezaryenn, me zot inn fer mwa fer akousman normal, e mo enn pasian diabetik. E bon, apre 45 minit, apre 45 minit, lerla zot inn dir mwa ki mo zanfan inn mor. Kot mo zanfan, so likou ti deza fini kase, kot zot pe rise, pandan ki zot pe ris so lekor, mo ti baba so likou inn kase dan so lekor, likou inn toufe andan. Zot ti pe rise ki mo zanfan so likou inn kase, inn mor. E apre zot inn dir swadizan ki koumkwa mo zanfan inn mor toufe, me li manti. Mo zanfan so likou inn kase dan rise, rise, rise. Apre zot inn dir mwa ki mo zanfan inn toufe, parski mo tande mo zanfan so likou kouma inn kase. Mo bizin lazistis. Pa kapav tou madam, a sak fwa li ansint, vinn lopital Lenor, li ninport ki lopital, swa li perdi, swa li esanze, swa zot touy li dan enn fason, apre zot dir rod enn lot fason. Ed mwa. Mo bizin lazistis pou mo bebe fi. Mo bizin boukou lazistis. Mersi. Bonswar zot tou. Se enn apel a led ki mo pe fer anver zot. Yer 11 er, mo'nn amenn mo zanfan, mo'nn amenn mo madam lopital. Mo bebe, li ti ankor dan so vant. Li gagn bann kontraksion prematire, 7 mwa, 29 semenn. Kan mo'nn pran li, mo'nn al lopital, bannla inn pran li, inn amenn li dan labour ward. Bann midwife inn persiste ar mo madam, ou oblize fer li gagn li normal. Tandi ki mo madam diabetik e li sipoze gagn sa atraver sezaryenn. Zot inn lager ar sa zanfan la, zot inn fer li pouse. Mo madam so kol ti ouver zis 4 santimet, seki dokter inn dir, ar so labous. Enn zanfan so latet pa 4 santimet. Zot inn persiste, zot inn rise, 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 ziska dernie ler zot inn kas sa zanfan so likou. Zot inn tann bien, inn kas sa zanfan so likou. E lor la zot gagn pou dir mwa trwa tandon inn tourn otour so likou. Premierman, zot pa'nn mem fer enn eko kan nou'nn rant laba, pou kone ki ena ave, ki pa ena ave, kifer pe fer kontraksion. Zot inn pran li, zot nek amenn li, kouma zot pe amenn li dan labatwar. Zordi gramatin, kan mo'nn retourn lakaz, mo pou rakont zot tou. Minwi, zot inn vini tir lamwatie lekor mo zanfan deor. Latet inn tas andan, pa pe kapav tire. Zot inn les sa zanfan la pran minwi pou vinn 1 er mwin 15. Koumsamem mor. Zot inn fini touy mo zanfan. Mor. Zot inn les li dan parti prive mo madam koumsamem. Se a 1 er ki sot enn dokter vini. Sipozeman zot bizin enn dokter on call. Enn dokter bizin res laba permanan pou asist ninport ki madam irzan. Pa ti ena dokter. Zot inn vini, zot inn fer sa. Zot inn amenn mo madam dan lasal operasion, fer sezaryenn. Ler mo'nn get mo zanfan, mo zanfan a de bout, zot inn dekapit so latet. Zot inn fer li fer normal si, zot inn fer li fer sezaryenn si. Mo zanfan azordi la, li a de bout. So latet enn kote, so lekor enn kote. E ladan, bann la gagn pou dir mwa, se kordon ki inn tas dan so lagorz, inn ser so lagorz, inn touy sa zanfan la. Tandi ki mo madam, kan li pe gagn so zanfan, li pe kone, li pe konn tou, li pe tann tou ki bann la pe dir. Ler zot inn rant an kontak ar dokter, dokter dir les zanfan la koumsamem, inn fini mor, kan li pou vini, li pou oper li. Eski zot trouv sa fezab? La zordi zour, mo'nn lite, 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 mwa, mo madam, nou'nn resi gagn zanfan. E zot inn fer mo zanfan koumsa. Zot koup mo zanfan an de. Zot trouv sa bon? E bann la dir ou zot pa konn nanye ladan. Bann midwife la inn persiste, lakoz zis zot latet dir, zot persiste, zordi zot inn touy mo zanfan. Mo demann zot, ed mwa. Parski dokter, zot ena boukou kas. Pa pou kapav fer zot nanye. Gete si zot kapav ed mwa. Mem atraver lalwa, mem atraver kiksoz, si zot kapav ed mwa, fer mwa kone. Mersi.